Belaino kirima singsa tei uanama singsa Manikpur Naimwthang habanok bai khopjak Khasmail kamini koktwma. Koktwma rwgwi sai mankha, kamini bolongo noksi tanna thangmani achomsa silai bai sabojani kogwi rikha Rotonjoy Reangno. Silai bai kokjakma yakulo kunu mote khai sakni lakma mwthang riwi khwlai sak ham nogo sak naijagwi tongo tabuk hinwi koktwmao sai mankha. Bureau Report, North East Tripura. Gothang mana bo? Bo salang nongo thangya, nuksi time thangwi. Time thangwi khe bo kok phino siya. Sa chiri phaiya. Aswk ya gwi chung siya na. Ma bung phino phai? Bini mung de, Rotnojoi. Kamile bro phi? Chung tongmano jaga de. Chung tongmo jaga khe Khasmai hio. Ajang ni brekhe phai aro? Aro ni bung sang makhlo ye phaiya na khe. Bo kokjakmo jaga ni thairok le tamo mung? Na kokjakmo jaga twi ktor keha tongo Maltor hinya. Abo twi ktor bai ma thango na. PS le bobo khobjak bo? Thana. Thana khe Manipur. Manipur. Tabukno oro ni GB de refer khainai jai, oro tongnai tma? Oro hwnkhe oro no twimani chwng to rang kwrwi kwrwi sara. Tikhlai hade guli? Tikhlai maya kho guli. Tikhlai maya kho. Ma guli samai hade doctor tma sabi? Samai yale bo bini matao se hwnkhe guli se. Silai khoroknai boktwi original de na kata bonduk de? Kata bonduk rok nai. Koita ni somoi gothona bo? Sarai ni prai 4ta rok somoi rok nai. Miya? Miya ni. Nini mung tma phi? Ai mung khe Metharai. Ma para wngkha bo norokni? Khasmai. Bini mung khe Rotno. Riang. Riang. 29.